Ia, ele atua le nei tū la fiafi. Pai, whaapitai fo i le atua i. Nana wha malolonga, i o leona fo i male malos. Ia pai po ni tātou ia i manu mea wuli ea. Ia e tu sai fo i male au unanga le Ampera for Christ. Ia bol so atau mo kiriso mai Wellington. Ia a o se au mo ia Global Kingdom TV channel. Ia e pei ona iai le nei a fiafi. Ala ina i tātou si tano. Ia ona tuina atu le uso ia soalo por sunga lilia. Ona ti whatu lima ia ma. Ta ia tuai ma amata tuai tātou por kalame nei a fiafi. Ma tu morina lo milei ngolo ma fie ta ma. Ma tu maua mai leo le nei a fiafi. Pa i loa ia tātou o lo soi fua. Lo matua pai foi ana le ola matou mau ai fantasi le nei fiafi ao lau fa malolonga a mau si mai ante oe pa tau nuina ai foi o matou tiu te fai tau lo malo ta ma o le vi inga e tu mau lava lea i ante oe o matou feilo ai fiafia foi malo watu no e tu mau lava i ante oe le vi inga mo mali at foi le malama sa matou fale ai malu a matou vato na lo vi inga ai mai se foi le matou faftai a se upu mai o fionga sa fa pena na fola folaina e lau o fainga wenga e tau so i peo matou tangata wa oe malo tama al nei a fiafi o ma fiatu le matou mana o mia lau fa unga nga paia yo matangata fata wa tea pa sili na le fafonga anga lo watu no abela upo sto fango fa manatu e ta pena yo matou tangata ile ngata le tino lei ya sili ale nganga lo tua matou bala au fa o fa longolongo la ia mai se foi ma ua le ali ma ngana mue le ia fiafi mo o malo pam ni la o ne a Michael tu ele insinia ina foi o nei por kalame ia tu maua ia tu ele vi inga ia ma tu maua fa mianga no o Yesu amene ma amene ia ni tu el fiafi na tu lo sunga ia soalo ia fa tu li ia magulu wala ya ma amata to lo that so palme na te foi ya singa foi le ya ma che ko ya ma taru talonga le nei so wal fine ngalo le tua fa to wa ai fai ma fo ta wol moli te nei ya po le shuma foi ya onga ya ulala foi to ia e fai ma leo fata wa fo ia mulmuli ke fatu li matu i lutu ia mo ia mo le o mo tu le vasa su na u na di papa mau ma u pe fo i lau to fa fo ama ia ile ti fo i sa fa ale le ile ea le waru fi ngalo le tu e pe ni aso na sa fe ngai ma le fa ngalo le tu yo le tala le ngai ma ngalo na fi sa ni aso ia le tu tonu la ia o paua sector o pau le ia pe le fe ma tu tu wa le fatu sector ia na fu mai fu pe to io ne so to la le chatau ia e tonu la ia o no fa fo le finalo le tu e upo le tu io to finalo ai finalo che na toma ala le finalo le tu sa fa le yaso ai la no fai ngana fa feilo ia toi ma ua por lo monei ya ilana por klaba masne ia satas ia for Yesu le o nanga o le Ampera for Christ ya o lo fa pe ona lo mua i Wellington lei ya ma te fa feilo in fa tu lima tua talo i le pai o le fai ngana le tua ya i so se fata fai te ulanga a se fo i maua nei fo i o nanga i lunga o le penga
ila ia ma te fa fei loa i ma fa talo fatu ma fa pe atu shalom Ei. ma te fa talo fatu ia tau i le suafo i Yesu Keriso lo tatou ali'i ma lo tatou fa'aona e lava e mai ai so se tafa o le lololangi ia o au malosi'aga o nei ala fa'asalalau a fei ia tu i ma'ua i le lei afiafi tae ao ma afiafi malulu lale le lau mo nei Wellington o lo matou sana'i ma le malulu ia o tama fo'i ua masani le malulu ioe Kamakangi. ioe o tatou e sana'i lava i le maluiga o le tau ia le atua so se taimi lava tatou fa'alofa o le atua ia o ia o le tau o mea le atua e tatou te sa'i ai nisi taimi tatou te fa'apea ua vevela ia ua malulu wa ia ua le iloa la po le alifigalo le atua e tau faia mo i tatou ia ae ono sa'i ia o mea lava o anga o le soifoga nei ia fa'afeiloa'i foi fa'atalofa atu pa'aga a lenei auaunaga ia i le suafo o Iesu felau fo'i auā mai ai faiva lofilima i lenei auaunaga i lenei tula'afiafi ia ma te fa'afeiloa'i atu ma le agaga fiafia tele iā te outou uma le suafo o Iesu Keriso le Nasareta le mafai fo'i fa'agaluina ia sunga ia va'asaipele ma le faletua ia ana ma le ekalesia ia lagolago sua fo'i lenei galuega fai o lo matou tufa'atasi ia i lenei auaunaga for Christ ia fa'afeiloa'i atu ma fa'atalofa atu ia te urua i le suafo o Iesu le fa'agaluina fo'i le sunga ia lale fui maono na fo'i tua le lalolagi o lo fa'apea fo'i ona no pia mai ai ma auauna ai i le atua ma lona figalo ia fa'afeiloa'i ai fa'atalofa sunga au ia po le sunga le fa'afegaiga ia lale fui maono ia e le fa'agaluina fo'i le sunga i le tatou CEO i le auauna le atua ia mai Pureta ma le faletua ia Sara le fole paia le ekalesia ma se fole aufaigaluega i aukilani ia matou le fa'afeiloa'i atu i le suafo o Iesu malo mo faiva alofilima se fo'i lau aunaga faifai pea ia leina lava o lenei fo'i ala fa'asalalau auā le molimoliina pea o le fe'au ma le filigalo le eitu ma le eitu o le ia fa'afeiloa'i ma fa'atalofa atu i nei mai ekalesia i le ekalesia i Petone o lo nei fole sunga le te'ite'i o le aufaigalu matou au nei le tim nei ia sunga ia oka ma iava ma le faletua ia nufou ma iava ia matou fa'afeiloa'i atu le paia o le ekalesia i le usuga le fa'afegaiga ma le faletua fa'apea le paia o le ekalesia lona au ia ia le atua fa'afetaima o latou tatalo ia o lo'o manuia i pe fo'i faiva lima ia o ma le filigalo o le atua i le aso ma le aso ia fo'i a matou malolo malo ia fele ia ma sio matou tina ia ferila malo mo le tapua'iga ia le ali'i ia le atua i lolu soifua e mai se fo'i le tapua'iga ma ia lo fa'apea le kua'i ma talo mai ia ma e manuia pe faiva o i matou ia o lo filigalo o nanga alo fai e matou ekalesia e Carpenter's House Storytelling o fa'apea fo'i le punou ma auauna Haleluia. ia fa'atalofa atu i le suga iā tani mai vena ia fo'i le loloa o le ekalesia i a le atua i tono Sox Valley ia le o matou aiga o tapua'ia ia mamaua mai lenei alau ia le atu tapua'iga ia o lologona i pe fo'i le mafanafana aiga taitasi ia e atu le atua ia e mai se fo'i o ina malolo malo ia fa'afetai mo le tapua'iga ia e mai se fo'i latou tatalo ia vi'ia le atua o le mafa'afeiloa'i atu lea i le mamalu o le atunu'u ia e mai se o lo'o sila mai mo mai ia fa'apea lava ona le atu mo fo'i ia o lo'o lagolago sifo fa'amoemoe ia fa'atalofiga le fe'au lana Na lo soal malo na ia sa fenga po'iga e mai se fo'i ngari tau le malo tatou galulue pea ia se i o lava ina vala'au mai le atua le soifua ia le fa'alu mai fo'i o Iesu le laulagi la Ioe. talata mai lava Ia. i fai fo'i malulu manisi fanga fo'i lea fa'apea ua malulu Ia. ai le se tio langa Wale alu i le lotu. Ia, Le ia. ai matua ia matua. matua io Ta wale Wale malos. malos. Ia. ia na Ta fale Jehova. Ta fai lo pota ia vita. le ia Ia fia le tupu ina o fai mai. Ia Oh. no tato wo Oh, fale falo, Jehova. oh, Ta vita.
ia pe fa pe na fo ila se nganga ia ya le to e mal los ia le ri Amen. ma na ia awa pe fo le ala fa mai ka vite o le falo le e me ala i tono fa fa mai o me sua maria me lo lo io ia ma tau ia le i me ai fo le fa quasi lo sa moi lo fa fonga ale upo le tu le tala noia ia na sua maria to le lo upo le tu la io susu ele tu mi kai le no ia le ta lo na tu fa fa le maria le tu a lo la lo si ta ma no bua malama mo foi ni Amen. Ia tuina tuia la sunga sa ase ta fa so ni fia fi lo fa so palo ma sa ta ai tonu le ta ma ta tuli ma ta au pele u fe ka mai kai to le upo le tu ia ai mai te fo ona i te mi le ngai fai si va va ia o ama foi le fia ka mai ta inga o fa le to noi u po le tu ia pe ia le upo ai ia al mea ia le tangata ia ia le tangata a upo ai ia tawana na tu tu le yo vai fi le oi le sa o pe se paulo tu voi upo mi la le pupu ia le ia mai la fa fonga ama ia mo fi ngalo ia fa fonga ko se ma o tau fa ia tu se vai ia fio mane ia lale ia ole tatu sil na ia fia ia o mai le tu se fa linga lo meta o por fu ma fa o ke o mana ora ula le sunga al te tu fa wa tu ia fai o ni ma vai fai tau ele o po le tu ia su ia te ma fai la ula ole a tu ia ni fai ole a tao le fai upu e tasi tate tala no ia nei ia fia e ole fai upu na suma tonu la ia la lo sa lunga le se fai tau pela ma skuru lua o ia alu per ia o ali nga sfu ia fa mo le la fai skuru lua ma super ton ole mele nei o iaile ole mele nei o iaile ona sa i ole au pa ia ole mele nei o iai e wa tausi polo inga le tua ma le whātua ia Yesu. O foi le leo mai le langi o whapea mai i atia. E tusi e woti e woti o leli. A mata mai nei o na. O le alava o lai mai nganga. La tau malolo ia la tau ngā tinga. O la tau foi. Ia e muli ia te. Ia whamia mai wa tu samale peja wina yo tu ma dia na bia fa mulher na ele tu fez chuma acho que foi no ele tá aleluia eu o tu ina mai foi eu va tá bom clama na pula ya oleh so mo mau fawau la ngai pioneer tu sila iya o no mau fau mau sai dia tu le tu si tu si mo tu si pai o mau fau le al no mana tu mau ni tu si mo dia yo no tamana tu foi le tu si le ulale le foi ni si ole tu pi ananta pi foi fa ina aton o menas de ona uma sistema te ya le foi ngalo nga foi o foi no solo la ai tu si ona ata tu foi va o ya también wa il tu si tani no pete yo tu sa tani lu ma fa ni si lo sunga fa ya e pe o lo ta mai ya e tango e te u le tu si le ya na tia le tu si le e yo le teni o e ta tala le tu si se yo le teni se ta fitu ya ta ngata to te
pe ole manatu fo ile ula le ua o mfai no o matu nai a wai au ten tatala no mo ile wingo le tusi e la tale o tele i ala ta ba mai pe ole fa ta o tu yana ta na o yana tu ula a ma fai le fa fo anga sa mo fi manaki se na olo ta lo manatu fo ula le ne ia pe se tu lo sa mo ile fa fo anga ya ole fo i mate ba lu nei man fa ya o nei ile tu lang ole tu sile e pe ta sile tu sile e se le ta e o diapo o ole fo di apo ole tu sile a wa tu fe mai tu mo e tu langa o fa mata langa ula le tu sile ona e ala ti nga ye le ti apo a wa fo ile nga election na uma election na tau le o i mo wa ilo o i wo man fata o tom fata ti ai le ungo satan yo ia e pa o ana ngalu e nga foi mo mea ungo ta otto mai ai wo ia i ngale tua e sui te le ia pela o le la ta o tu ai ona ta tu manatu foi la i te ta wa ino upula la fa upula ta wa ino le ia fai mai na o fa long fo i le leo mai le langi o fa pe mai a tau ia e tusi o le pesini oi le feta lai ai le nganga o le atua oi le tauti a o le a fo i le mea le la tusi la fo i le mea ione le la fai no winga la a ta mai tau fo i si tu la tusa malesi o le tala ata manatu fo i tulanga e pe ona yai tamale i lo manatu atu i au fai evangelia i le toa fale u fai evangelia ai ese mai al tangata mai le toa tonu mea ona o le tangata e fale atua lona ona manatu o lana o ana ngaruenga fai o mea uma e tau tala i ione fale atua ai atang ia mai fo o se ata fa fasino fo ia ole o mai bane e tau fa pe ole leli da manatu le o mai tu se faringa da la stu fa mai i fo nga me uma le tua ta u ia ione ina u fai mai fa longo le ione o fo la tan no ile fe nei ina me ia fe ta mo tu si la ono manatu le ula la ngai fa pe nei fio lo ta tu ia tu i se la lo langi o le se kone le ola o le se kone fo i le oti o le tangata isi le soi fuanga ni tatu te iai o peitai fo i o le taimi e fia fiai o le taimi fo i o wha noa peitai ai le leia no mai al para o le tua o tatu ta pena iai masa ona o le manatu mua e pei wha manat e wha e whai iai manatu le fia fi neula e pule ale a taimi e pe o nei tu o le falo o le tua o le se ua se fai no te wa ta manatu fo ile ta au tu le ile ta fai upule u fenta au tu ile fia file ni na fa ko anga samoa o le fai tele fa o nga ina tele ele au fai ma renga la le i taimi e ta taimi le ni sile nei fa o nga e fai nga renga e fa ta tau ile ta nga una ma fa ma on ai tu ua la ile lenga lenta foi to tulunga o le mele nei weilo sa ya lale nei alwa lo sa fa matalanga ai le tu atu lo sunga i so manatu e le flaina tam ta u lo sunga fa ma lo fa lo bra raftai mo le avalo le fiaf o buona fa tal tu i sortato team le successo le tua mo me fa tua aftai le tapoinga aftai komeni mai sele le sunga le missionare aftai tai foi ai mai misio au ono pe ona mafuta mai ma tu fa fine alofa talofa te o tau suafa manu malo Yesu Kiriso e tal tonu na talia tu le sunga le sili ya matou te ngalu e fa ta se tu mal pamile le veia via ia le ole
Tafa'asoa o le finagalo o le atua o le ti'a e lē seua ae pei o lē tau fa'alogologo atu i le ia e lē suia e sesi le fia o le ia ke o se upe e maua i le tagatia ia ala tatou lē o tele i le tagatia ai manaia le tatou tatia i le atua lenei e fiafi aleluia ia le atua o le ia peila o le finagalo o le atua o le ti'a e lē seua o le finagalo tutasi o le atua e lē iā sesi na te suia amen ai ai le taimi e o le talatala mai e le tusipaia soalo e le fina o le ia foi o le mea le gaita i toʻina o Iona foi le ia lui oe ine ai inga ua salamo le atua i le mea sa fai e ni leva ua latou agapogi talo i le atua e fa'alo tuina le mafina le atua ita e loa mai onga ua sui fua le finagalo la o fo'i e taumafa'u ia ni leva ia ua lai loa o le vaega lealega aveleli tosifulu e fo'i le taimi e fa'apea Samoa e le alofa mai le atua po ua tuatama'i a le atua ma le suia lona finagalo e avea'i tā'ua i le lē pafi pe afai tatele tate fa'alogo te tā tatele usita'i i le mana afioga taimi te soa so ina le finagalo le ono ua suia i tā'ua usa ua salamo tā'ua mio le tonu ma tatuaga lē ma le luga o le silafaga io i le sela Iova o tamo amen avea i tatou ma tagata suia o inā fo'i la suia i finagalo pe o le uiga le o le talasoa ai o le finagalo tutasi ama po le kalame a le atua mai ia i le tusi e kenese e tau mai le tusi e fa'aliga amen o lana po le kalame po ana taimi atofa e mulimuli ta'i ala le atua i ana po le kalame ma ana taimi atofa e fa'ata'atia mai i le tagata soifua i foi lana e tā'ua taimi ua fano o le tusi lea fa'aliga o le tasi lea e mo'i'ini ai mata o le tiapolo pe ālaina pe faia'ogaina pe folafolaina le ale uiga o lautala ona o le tusi e kenese o le tusi e kenese le feagaiga tuai ma le tusi aliga le feagaiga me tusi a Daniel ono si kenese o inana fa'ailo ia le unga o le polo mana au fola mai nalo nei unga amen ai fatau nu ina ua ia le samala Iova lana fa'amasinoga fatau nu ai lola ia le i o le mafuanga foi ia le fili ina ia maua nisi latou te ofa tasi lana fa'amasinoga polo nei unga o le tala o lai mana o le fili e tata'i atu ai manisi latou te o i le afi e fa'avavau aua o lona i unga lea ai o le ta upu lenei e fia ia o se peila o nou tautuli atu le taimi o le finagalo o le atua e le suia e setasi ai manaia tago e fofola mai ia no tautago tau so tau au atu lea ia e tau fa'ailo atu le tala no mai ai le tatou tau ia pisoa malo fa'ailo sumitai i le ilo i fa'amamini i fa'aina tasa no i ni e finu fionga le i le uinga tala no i amsao i muni lau sauna e toi suia le pino ia sa molta na ai le fa o no le tua e se le alufa mo ki male
o le alofa tu no le tu le ai te tatu mai soste o le te mea sala moi tatou o le te mi fo se mai le anga o mi pen te ngata sa mo pe fo ile tu va sui fin alo le tu oi pastai fo mai lo watali e a mau sala sula mo tanga na ta fala fin alo le tu e mai ngana ale tulanga o fa ma amalele ile sui el fa unga le tu o le tofinga o tangata ia tofu e tu loa Samoa e tofu a iseo a fai ele falo ma fa ma pea lona e o le tua ke fo da o vai ngai pen ta le wa a fa pe vai ngai le ta fa wa pe fo le o me si vai ngai e pule le tua ile tani ana se fa ma mati di perta fa pule su tu le ta tala noia ona o tulanga hole le pe masani ai o le au fai ngā renga ia e mai se fo se tasi o to sea e tu sa ma le pule ale tua o le pule tu tasi le pule le suia se si e pe ana wala au le au mai le tua ile bro ti sa mo ia mali mali ele enfrenta tu fa tu de tu fa mal mole se un mele le tu fa mal mole se un mal apoi mele se un mal mele fai no le wala au mai ele fa fetai foi a ese kia o te wala uti le mola no asi mo o le tua la i fai un na o le tua o na fai tato a te vola vai ngale o ta fa ta o fai pule o no fai mai le fa o no ta foi la le tangata nei yon atonu o se tangata pe tu ala tangata ana tu foi tamal ne o le tangata e lata tele ia Yesu i tenu la to mafta e so se atali e fa lata li tama se a na ngona tama te ma o i fa manu yanga me uma e lai le loto le tama e pipi i fo ile loto le tama atonu foi me fa o mio ile tu ale soi fu tangata nene na point ile aole o Yesu na te fa winna me le o tangata e ilo na poto malo na mama anga fa tusta ele ngatana au tangata ua mama lama le i lang ia te ka toina i na mama lama i ngalo le tua wala fa longo ia le e te fa ia fa longo i si fonga le tua wa atatu wa i pe fo na fa ia tula utala e fa ma ba upuia i le taimi e valo e te soi fuara ta pangine kai mai o le mea fo ile o feta lai mai ile nganga o le atua feta lai mai ile nganga o le atua na wala to malo lo ia la to ngalwenga kinga o la to ngalwenga fo e muni ya te to no winga la le fa ilo mai ia yo ane e tango e tusi la lo mea na mele mo ilunga o le bilo sa ilo pa ia ai le ala e o mai ai le mo mai fa ama manga o le fo ipule ina o mai e tusi le fo ipule mo e uta fa ta wina nei fia ai pe la na va tuise manatu la to fa ta no e pule le to ilon te ile fo e ono pe lima ile taimi feta la ile to ina usi le fo le to o le amata mata ile la rola fina ngalo le to o tong pe mo sala mo no tangata nei fai o le anga tangata o le falongo wa fai le sala ai sila mai le tua mai sa ili tangata se tangata ta sil tangata na fa mo tangata e ami o tom a sao la na mio iranga tu pulanga ia le tua tu sala le wa mo mai ile tulanga na feta lai mai ile tua no wa mai le tu sila ke na se fa am ta pule ono ile temi na feta lai ile tua ya noa e faudva na le paul mele falo moi no ata mai tau i tanta wale ngai mai tusi fo tu e pena e pelu le sutas lau mo mai sa wai manor au fato tu tole wau ia sa fato tu tanga ne e na feta lai le tua ya no tango e faudva u sol mele tau avi ta por kalama ne na foi blai ile fa mo sta ile ngata ile ina ia fa pela
ona e tua le kei ua fai mai me noa o le vaa o le tūlanga o le la au e fai ngā o mea uma e whaalonga no fushi le fu atola o mai le tu na ona fai mai o le tu ya no e fau le vaa a o mea uma e por kalama mai le tu le te o le por kalama na le tua e fata tiam fata o to mai ate tatou le tangata i le lolangi ai pule la le tu le so fata te ta o le tamanatu mo la le sumai fai au Alo fasoa, alo fo i le tala talaina o le tātou fasoa le fiafia le ri e monia o e faisi whaafai ki tā o le tusi le a whaalinga. le ri Amen. O e a pule a tapa. ya Le pule le o le fina tua o le tia e le seua. O lo tala noa i le pule a wao le i lana taimi. O le pule a wao fo i le a le atua. Ia ua vase aila na laina i o le soifua e tātou te soifua te wola ai se tasi na te ule i lo soifua o le tātou wola o le teimi e umai o le teimi fo i e whapena o na ngata ai lo soifua o le tātou wola a le manai ai o le oti le au mai i le tātou tuspeitau au te fia whatuina se fsiri so alo tusa mali ma le tātou whaasoa le e fiafi. O ia tonu a le taimi lea ua tātou o mai i le tusi tātou po e sunga whaalinga. E pei ona amai e le tātou tusi whaitau le nei e fiafi. O le fina ngalo o le atua o le tia e le se ua. Tusa o le fina ngalo ua na polo kalame mai ai lana taimi ma na taimi a tomo o le tangata soifua mai a le ke nese se o matusi e whaalinga. Amen. A tātou mata la i tāua i e malimata. Amen. O tusa o lea wa tātou iai i le tolu ma le awha tausanga muli o le fitu tausanga ngai ngā a le whera elu ma le mai. E tusa la o le mata o po sulma le lua mai le mata o pe ono e o mai le mata o pe sulma lua fa a muli na mataulia ina ua au mai fa ma fa ilonga fitu ta o le tusia fa linga stala mai el por kalame male finanga o le tu finangalo o le tua amen mai foi o le fitu sanga le o le fitu tausanga o popo ngā o le aingo Iakopo. Ai o le asa muli o le sapat. Sapat. E mataulia. O le whaalinga ma le whinangalo o le atua. Na ave i oi a Danielu, a leie Danielu i oi. I Papolenia. Tau a mai ina i tau whaaftau i mai. E tusa male tātou me tā upure sfufale o tātou iai. Amen. Mātua. Ka mai le tua i antani e. Ia tanga o tusi lalo le poloa inga le nei. Mai le taimi le awa matua. Te oe le poloa inga. Te yo ina to e foi ia. Ia sa tai oi lona lau ele. E fitu mai asa pati. Pati, ole upi ole vai sa pati e fisa ngale pati. Ale va mai. E tu ina mil piat o tani. Se o tene to fo ia ile sa dai oile la uta. No Jerusalem mai fitu bat. O tene to fausia ile man pausia ai pa, pausia ai ala ole, ai le tala noa mai ina e mia. Ona whaita wina mai leina, le ono sfulu ma le lua vai se apati, a mata mai nā se yo o mai i le teimi e fasio tia ai me tia le whenga inga fōu. E ono sfulu ma le lua vai se apati, a mata lio tia a Danielu le polo inga polo whaalinga, e fitu sfulu.
Paupopola le ono lua ma le fitu. Ona maua mai lole o le ono iwa. Ta ofi lole o le teimea a le atua i no maliu ke riso. Ai tatala mai le finangalo o le atua. O le finangalo o le atua. Na mafu ai ona patula i mai le kalesia o le nofoanga i urufale mai ai le tangata i utaia ma le tangata e le fai maononga ona nofoanga. E nofo i e avea matino e tasi. Ai taofi mai leo le tasi vai sapati rea. Amen. Ai ina ua tale taimia le atua, tale finangalo le atua, ua agela na e kalesia, ile mata upo e fali, mata upo e fali inga. Amen. O lai le langi, mata upo lo e ono fa solo mai ile mata upo e suruan, le mata upo le sfunga fa. E tusa la, o le taimi lea, o le vaisa pati e tasi lea tutoi, e ta ua la le lea, o pua ngā, o le aingo Iakopo, e le ise e si pupua ngā si iatu lona matautia, ma lona o le taimi lea pupua ngā, ai tonu, ai fitu la tau sanga, o le vaisa pati. Amen. Alam fa ma fa longa mo tu sia ta po yon. Tia mai le ata so pai pai. Mai e o taula na te pola de fea ia filemu. O ina na senya ila fea ngai la le ta mori mori. Amen. Ono le taimi le o ta o po suma fa. O le tolu ma le afa tausanga muli. Ona umalola ia leo le fitu tau poponga. O le vaisa pati le tasi soa. Amen. O le matula se fulurua. Ua tolu ma tausanga. O le fitu tausanga le po pati le tasi. Baba iatu ya Israel. Ua liu tamaloa. Waleto Saulo na filemu. Alela o Saulo no ma elinga. Ua ilo atu la Israel. Ele o lato Mesia na lato tu talato wasna. E tangata. Nela ta puni le mata o pos fulu malelua. Wa umala le tolu male afa tausanga. Sa saunga le sa filemu wa me uma. Amen. Mataulia o taimi o poponga o le aingo Iakopo. E a whaina ai le lalulangi. Lare winga lau ta. Mataulia inga ua tupu le wha mai o le sifuru iwa kobe. E tupu i saina. Amen. Ainga ngā whaina o ma le lalulangi atoa. Au whai tau malau a mai tau. O le koviki le sfunuiba o ina testa ile por kalame al tangata lea. Mataulia o le tangata le koe mai Paulo o le kalesia Tesalonia. O lo ngalue nei lava le lilo le amiuleanga. E ia faali mai le o ise ia ave seina le o lo faala me lave. O na faali mai le o le tangata le malaya. Ia na tau no o le kenese o le paalinga e ono o ye tonu. Paalinga Yenga ave nasa wia dei pal au mai ai nasa o ave alesia. Amen. Tatala mai lole me ta au po ono. E fa tatala mai le tangata o le malaya. Ai sau ta malo. Sengir filemu. Yala wa yo ya Israel o le tangata la le na ba to fatali. Le wa tol afata usa iu mai lo tol male afata usanga e tutusa le leia male fast food lua masina tutusa fo ile leia male afe lua se la wonos fugaso. Amen. Le la wo umalole le afa mo ai liu mai lo mata maloa liu mai lo maloa ale baba ya tul mata ukules ful mal ton watu mailia watu maile manu fe ai mai o lunga o sami o lo tala noa ile tai
o le politiko o le whainga malo. Amen. Wa tū mai le tai ngā malo. O wa matana wa whia ngata malo. Amen. Lona lua e te baba ai ele mpule su tolu. Tu mai le manu fe ai mai le lau ele o lo tala noa ele tai the leaders of religion inga o i o le tai o lo tu la to lua le amen ala to saba bali fantas mala tale wa pa yatu isala e o le la to mesia le amen la o le wa liu te malo waliu mai le tarako e avea mamanfe ai ma taulia o tāule tangata le politia polo o le o whaali mani tangata ia ngā se ate se ina le whanau a le atua nanga le ua uma o na whaitau o ua maka ma whailonga le whanau a le atua le ua api amen ai whaio mai le mata au pule tonu ua whailonga le whanau tangata le o le man tangata o le malo tangata le o le man fe ai o le tangata pa ups pa i o le man fe ai ma human being ma ya ma ya tangata lo ma o wa fai pa tawa mai tolu mole afa tau sanga le ili angol tonu male afa mua wa fo na ili ku amen le ono taimi le afa mua e to tesi la pule lia o mo meo o mala ia masasa mai lole o mala fitu i le tonu male afa le la wo o man kale wa mai le ba o le wa yele lano langi i lima ma a o le tangata le ko le manu fe ai amen ma vai le tengo le covid sa mo ata ya sana tato malanga e tau fi o ma sa malanga ata o fi ma ya wana o le lima se furu tangata i totono ma na to lima se furu na tau fi ma le tengo le covid o tapuni falfainga venga na o le public service la to ngalue na public service sang pe leo o mai a to of passing sia le le to wa tau fi sia le pulenga la le amata no to fa mai pe fa pe i a o le la abro nga watatala mai le mata o posfur matolu le wa maka po wa failonga tangata o le malo o le tiapo ele fai ngo fia la le mata anga ile fai upo mata o posfur ban asia langa o le mata to ia to tongo le malo o le taimi o lo tato iai i le alofa tu noa o le atua. Le alofa tu noa Iesu Keriso e pule ai lava o i lau me fai. Ai ma iai na ia i kai la pati. E pa ia. A e le pa ia, fai le pa ia. O fai le loto fuatia ifu. Mantaulia e oma le taimi o le alofa tu noa o le atua i le po le tanso i fu. E mata le ola ta fai ta tele hoi si tianga so alo o le wa tau mai ta ola i le malo o le wa pule a fi ai. O ta so. Isia le na le wa maka ale kalia le tangata le maka rongo le ai le in wato ya le fa yelo tu yele venga yo so lu ngol ba le temi le nga tofo mai ai fa ta ya le le fo ko
aliás sport meu fofia e fonga sange eu fale tono fale lá e oi na pule mai la tu sili po ai tanga talenga amta nga fakai ia mai le ato mari e le mai lo mas funa aso Amen. Na uloa fa auta foi wa tu mai le tamai ma moi le mau. Tau lio le mata o koe lima. Na tato vava ia tuai i le tamai ma moi le. Ia fitu o na nganga. A o nganga lea o le tua. Mai tau mai sa mo to fa so alefia. I le mata o pule spufa. O le lunga le talesia. Fitu tausanga o le alai lunga le taimi o le tamai ma moe malana e kalesi. A o le ala ua wha solo wha msnonga lona tonu lalula. Le la be ai. O le tangata e le halu le seitianga pe awhi o soifua pia. O le tangata sa moe ai le o ave le seitianga. Nanga le pamdala tuspaia. O mo futu mai o e oti ato. Lea foto e whawhangu mai amu ia le oti o ia te riso. Amen. A whailana tātou pāli, tātou whioti, tātou te lia Iesu ke riso e whai ima whaola o le tātou whalea mai ia. So mai la le o e tae ola le sitiang e whue e lau. Ai whawhangu e toangu plata ngata nei i o i whamsnonga muni muni o le whamsnonga ile no foa sina. So alau lera, so alau lera tate i le malo, ta malo lea. Amen. A lera whanai, o lea watu mai lungo le maungo siona, whamai o le tamai mamoe. Amen. A lai fo ia i lungo le langi, Iesu ke riso malana e kalesia. Same time. Amen. A whaila tātou te le o i sitiang. A whaila le tātou mai le teia. La ua vava ai tā vava i atu nei o le to fitu lau whanau soa. Le ua maka nei tātou le lor ti apolo lor mangwhi ai. A te o atu na ua tangisi le whanau. O le taimi fōile ua control mai le tangata tātou tupe. E mata mai sisela a mata na sau. E te le alo te whainga luenga. E te fōi e te. Whai fō e no ola le penfiti. A whai tātou te le oi mo meo kose si e whai mai. Tātou au te tātou te le o ma le o ai o. E whaasala la tātou. Control mai loe la tau a tātou tupu. O le kua inga system la lea, le la e ngei i. Teimi o le whainga malo o le mangwhi ai. Le a control mai e la tau a tātou tupu. Amen. E le tau sanga na tau e a tātou ATM, o tātou card. Ia tangata wharani, ua tapungi o mai malo ATM, o le haima. E toi release mai ia, ngā le kai kōs fupea o le skulu walu, skulu fitu, skulu walu, ai le yosor koviti. Pa mai le au tama mai le tuspa ia, to fonga leo ka. Ai a mai i, ia o tātou mua mo tātou ngi matau. Wale toi whao ngā ina la i tātou te masani e so alo taimi. Ai mai se fo ia tātou telefoni. Walanga o le whao ni nei telefoni. A le isa kād e whao ngā lau telefoni whai lau whatau. Ngā le whapi i i oso lea. O le taimi ngon ka upule o le o te malo soa. Le lalo nangi atoa. O lea ua control mai lola. Lole whai upo suman, o le mta upo suman wha.
e whaalongoinga lo le leo o lo tū mai le maungo siona o le ai leo tāwita pasanga i tōnua to a siona i le teini le nei a le la tū mai ma le o lai ala a toa o le la wa e mata atu o le mea te wha e te oso o wha whaile le maka ai le whanau o le mea o le atanu nofo waleanga ato ile skesiano toa e ape lo le si itianga ke ilo ma le skesiano paso sa mai le wali ile kala inga o fina ngalo le tua malana whaolanda o se wha tu le soa ene malita paso ali ia whatau te iaila tonu e tusa ma le taimi ma le fina ngalo o le atua asoan o le plan ma le ngalo o le atua le lau tatou i lau tatou wo tatou a le la tatau ana whatau ina asalanga o le ainga o mua ona wala tau te ena le latou atua e whai mo latou tupu ina wala tau mana o mia so latou tupu lenga tō fia ia saulo e whai mo tupu amen mua ina wala tau whasiotia e alo o le atua o ai o Yesu Christo tolu ina wala tau whasiotia se tifano o le latou te lea i le fio mai o le ngano pa ia o le tafa tolu le o le atua afu wai talanga o le aingo Iakob ai afa ai le lalo langi atoa soa ta lofa na se toi fangu mas toi fang o pamanat le anga ile se le fina ngalo fuanga ma le plan ale atua i te mata soi ia peisau ia ngai ro so ta fitai lo sunga fe aunga o manino vai ngai e to nei sama wa talinga foi e fia alongo i le sama foi le tu o le o manino vai ngai e to nei sama ni no mo sunga fe aunga ole fai tale ona ona talia mo fie ma tau le o tangata i le tusi le nei le tata tala noai o tūranga lai ma le wai whanga i ni awa o se whainga nau le wai whamatala o le tusi lea e whamatala e lona tana ma le teni e tau o le mori o ma tato o tusi mai pe a fo i se tulou sa moe o tale mana tu ma se taufi yang fa ma taufi ona o se ni ti o yailo na uma yailo na fai uma me uma fai u yaile tua ia na fo ka uma na fo fama yo na sau nor te tai nei i le temi nei le fio ngale tua tali tonu foi a e fa fonga mau mai le nei a fe awa ye ni na tu fa te ole ni uski fa fe wa fa longo fo eu talinga ai ala ia ula ele ngata ina tau fa fe pe tu o mu e ai e mana tu fa pe na fu le winga le tu si na yo fa ali ona ole tu se fa matala ngata tele ona fa matala ngata le le wa matana e tala ina mai ni sio vai nga vi ia le tu ele i lo filengalo lo sunga fe mo so tampo a tu fo i le lo filengalo tu la ngai to ne fa to le fi amaren hata i mai me le wata tu mata ma wa sila fo e o mo se la ina fo i la sila sa moa pa fa fo ma ama ata tu va i le fa ta i mai me ata mai sa fa te tai na on fa ata mai le la langi ai tau no e ala lana le fa ta ia mai le temi nem fa tau no e tamalea ele li ile ana fuafuanga ona o le te sa no le fa ya oma o ia ai le fa tanga
O le tanga tole whaafrafi. E siri la Samoa. Wai. Ia. Ali. Ai. Ai le rofa o le atua. Tu wava noa i o le atua mo i tātou la. Ese le tu wava noa o le atua. O loo whata o taporo kalama e matauti. O loo whata i fo i suni. Ina ona whata i a. Whata i mai. Ina ia moa ai o mea ia. Ia ese role au paia po tangata o le atua. O e o ia ke pio tafa amu ia o ia o fasoi tau le ola o oti ia tu pe le ma o au na le tua e mai so le fe au le tua o manu o ile aso mo le aso ina ia fau fi ile o Yesu wa tasi ana titalia le li ile o Yesu le li o le ola te no le te me te wala awa ile soifua e te ta oto awa ia ilo e te toi ala mai e te toi ala le ola i whaavavau la mai tu se tani ele sulua fai pa sulua muli muli to umo o e mo foi o isi ala mai i le ola i whaavavau manai o isi foi ai i whaalu mai ina sia vau o te lefi le tu ina ala o le tu ina te iane te i mai ina sia i un tatu te ife hallelujah sa moa lau whaafonga anga i le neia fiafi le ana o le manuole upo le atua ma le o whainga mengai se longo e tangi le taimi ma le taimi ma sosane foi le upo le atua nei po amu ia whamaia le tala ale atusi ina o whaalongo i le leo mai le langi o i le whala au mai a Ione tango i tusi lalo upuia amu ia e uoti o i le li a matai nei o na po le ae alu whala au le li le ae alu whala au le atua o e watalia Yesu e vea mari mwhaola le ae alu le whala au o e fo i e o le atua le alu al whala au le li ele o muta ele o se ua fo i se si lana whala au malo ni fili ngalo ele se je tu matila ma te e lona fili ngalo fai to tas o le fili ngalo le atua ina ia tātou maua wha moe o le ola e wha vau tusi lalo amu ia uoti matai nei o po o le alava e ta ili nganga o le atu ina ua latou malolo latou ngati lo tātou whengai maki ngai le lorangi nei ma le olanga nei o tau mea uma i le soifuana ma wha mai ma mea ki ngai o mai tau noa atua ile le taitau whai aonga nei po o lo tātou sangai ma taua i tele i le soifuanga le nei o mea ti ngai aya oe mai malolo o ia Yesu oka ta te ifo ma ta ua i le teime o lona fio whalua mai pa moi ta ua i le wha moe ma le ola i wha ma ele e se so tu le to e pare te le ia pe ma neia ia le sau no pe o lo sunga i stiva ta ua o ta tu si fa mo Hallelujah. Tau tuli ya le Yesu mataulia o le apoia le tangata o le watalia Yesu Keriso tu mawai ua foi nei ia velta o Yesu na ia Roma kusia ele se fa sala ye o ia Keriso le moni ele se fa sala ele o umala le fas faita ia o ele sa babali ile tino a faila le te ya Keriso anga tātou te sāwa vali ai tūna nau mortino o fia tūna nau mortino. Ia lai whai mai ai, o e le sāwa vali i le tino, ai sāwa vali la i a ngana. Amen. A tangata ia mataulia o le taingi le, te ngai ngā le malo o Israel. O tangata fo i la le whai ngai maliti Apollo po le malo, sai po le malo le manfiai. O tangata umai le io le titianga. Amen. O tangata umai le io le titianga. O tangata la le lewa ua mai le tia polu. E matau leo. Ia tangata lotu so mali. O tangata io le fale so le lotu. To angai le lotu.
O le foi la vea mai I wanga o le tangata na talia Yesu Keriso. Le foi mai ai tu spai o e na oti o ia Keriso. O le tangata na talia ina Yesu Keriso. E fai male I mawhaola a tupula si tanga foi. A le tātou te soifua. O tātou talia Yesu Keriso. Mo si whengainga ma Keriso. O tātou la le li ua. A tātou te le talia ina Yesu Keriso. Ma lātou le iosia se whengainga ma Keriso. E la alo fio. E le alo. E ta whea mai la le I tā wheanga le. Amen. Le watu fale mai. Matau le amatanga. Tātou te ulu fale mai. I le maa lor file mua le tane. Te lau nau tā ua. A mata upula tolu pas whanga I whaupos. Mata upos fulwan. O lea la tātou te ieli tolu ma le apa tausanga. Ua pule la le tamaloa I awa. Ua command mea ua mea whai mai ai. Ia o le mea fui ngā tātou te o ia. Mata ai le COVID. Mata po le asia o onga. Ka lama kua ka whewhi fo I lo wita I lo le maa. Ua le tuko I senga. Alela. Mari. Ai o le control. Mai e le whai ngā malo lea. Amen. I re I whaani mai a tātou po ai le prestene po ai le taitai. Wale mea o tātou whaalonga o mea le whai mai ai a fiso. Fo ma, fo o le ufa, pe o le health department le watu mai le teimi. Mai whaonga hanga mai le tama. Amen. Luka fia halu I sa mole na vai teimi le luse ngai. Ia nga whaasa. Ngongo mata le a whaila o le pūlenga le a tangata le oi. O ai la se o le a fiaola. A whai mai a sa tō wifo. Ia, ta tō nonofo le leia. A le ai se maka. Ia ngā o leo whao ngā le maka. Ua le ai te kāti lea. Te lola kāti ngai fia sipu wafe. Milionga. Tu lai mai lo le whai ngā mā lo lea. On control lo lea le tangata le. Fo I a le maka la tā mua unu I lai longa. I le ai la o ai au. Le inu oe le inu a. Ai ua pepe ai mapai taimi a sol. Ia ngā o le whai mai isi a. Ua le le au au ina wa tātou ke le ui ai. Taua na ma wha mala maina. I le taimi le nei. E whai ai se. E liu ai se tō wha. Ma si wha. Ma wa ai fua oi a te oi. O te le fia. A whai o te le fia alu le afi. Amen. Whai la se whai ngā le taimi le nei. Wai. Whai le ia su mai a lau sunga. Wala. Wai le se wala se fina ngā lo le tua. Ia mai nā nei a ta ua. A le ta te he whani lau ua. So o le ua lalo tua atu al prokala. Tātou te fia ola I se whai ngā malo wha pe pule tāua mai tātou teita. Nanga leo wa uma le alofa tūnoa. Wa leisi alofa. Nanga o tangata I le alofa. A foi le whai mai ai tala Ioannes pulu. E un po se pulu. E sa wali. Ngoi te mana. E ngoi oi. Ia. Fasi tā ua. Umona fasi. Wha ukia. E siri aku la longa kia. Ile la o ia. O ia. O le tai. O le malo. Le ua ave I ai le whautangtanga. Ma le pule a le tai o malo. Le tai mai le manwhi ai le tula I mai I. O ia o le tai. O whai ngā malo. A le la ua ave I ai lana. Whaatoatuanga ma lana pule li tangata le. Pula I mai I tai. Po ai le tai. To lotu aso a. Amen. Ma vai atu ia Francis.
ia ua uma sainga Francis ia le ratou feagaiga ma taʻitaʻi o lotu tetele e iai le Mosalemi e iai le lotu Iutaia e iai le lotu Pope le aga o ia le sasaigia le latou feagaiga ai ele masani ai sa fai a mata mainga onga a mai le porkalame su ese tasi o ta yo talesia e tu mai i te milea i le whainga malo le wa amata ona whaailonga ona tangata. Amen. A whaila tātou te le oi a whai le ageata ua si kia longa winga wa tangata le malo le atua. Wa malala tā ua. Ia ola e whaile le mga onga o le langa le wa tai mai ia le whainga malo. A le mainga le mata o pure sfumarfa. O loa mai whaala pata inga o tangata pa ia o le tala noa i le malo Israel. Tanga o le whaasalanga le whai, o le whai i le malo o le aingo Iakopo o le whanau le atua. Ai ono le lato whaalong te tā. Mai i le afo ia, toi lapata inga mai ia. Amen. O le whanongo li leo, si fonga o te mai mamoi, o le tu mai lungo songo sio. O i foi, le toi release mai ai angelu, tolua, e o mai ia, toi mori maua le malo lea. Le malo ai, le malo o le atua lenga misi ai lo wa manoa, e te ave ai oi le sitianga. A whaila le tātou te urufale mai i, o ila taunga toe, toe whai ai sau whai, uma whai. A siona whaala me, ke le ale, whai longa whisiri le iai. Amen. Langa o tangata le, mataulia nganga a mai o whaalinga, ia te oe, a oe e whaia le whiriwhilinga. Amen. A whai o le ua maka i le tangata o le malo. Amen. O le a whai ua e whaalongo le siu fonga. A whai fo la le ua mai mori mau. A o oe e whaia le whiriwhilinga. Amen. Te ai a whai le maka. Ai a whai le ai se maka. Ia ma talo whai la. Le le lapata inga. Whai mai. Whai mai whai upu le suma lua. O le mea le nei, ua iai le ono sai. Au pa ia. O le mea le nei, iai e ua tausi polinga le atu. Ma le wha atua ia Yesu. Kele kupui. O le alo ngai ma le alaba tau mo whai ngā le fili, ma le malona malo, le angata ata le kaina i ta ua tusa ma le whailonga o tangata o lona malo. Ka ke ila ma pua ngā, ma whai ngata, ma tau. Le mea le whailonga whesili ai, le whamai o isai. Le loa e mawaso ua a vitia. So wa no te anu o te o ngai a no o e la o le tu ai nga ni la ta to te u ia la ngole fa mai ia e o le mele nei wa ia le on sa lo o le afa o le ono sa ile la matua fa tupuina yo ta loto mo ta ma fa ina ia awane o tatalia e whaelonga whea. Amen. O winga te i tūrou atu o mai lore tāo i loka aso. Ia talia ia hale tine. Ale ngata i lea lea watangi mai se o atali. Papa ta fia i. Papa ta fia ai. Amen. Se me foi a Paulo me ole.
Never mai ono sai le au pa ia. Ngata lea. A whaia te tua e malie. Wa o ta ono sai ia. Ta te oti. Lea lewe mai e. Oti i lea li. Sila lea te ua male a onga. Onga leanga lewe mai e. Si tia atu le teimi le o puapuanga. Onga o le teimi la lea. A whaita te ono sai e aua ne i makalo wau. Rou malo wau. E whaile lima e a foia e ma whaia se i tulou o na ame ese le maka lo lima. A alo wao la tu waile maka inu. Whaia na whaia e sesi o le au roma le ame ese o le hao aso. Mulongo wingo se na le timu. E ma whainga mutu lo lima polo wa. A lo wao la. O lea lai a mai I ma le lainga ma le ua. A e o nai aua ni I makaina oi. A whai o mai le whaasalanga ma e oti. O lona winga la. Ua oti la. O na o Yesu. O na o ia Yesu. Sawi na mai. E muri mai lau ngā nuenga ma tatu ngā nuenga. O le tāhua ia soa. Nari. Enge. Nala foi le ata viti sa. O muri mai foi ata tō ngā nuenga. Le anga tātou te le ufale I le ola e whaamamau tātou. Mai foi le amai I. A tātou mai liu o no kerisa. O na tātou le I ola e whaamamau. O na muri mai lea tātou ngā nuenga. Ea, e maua I e oe le taui maua mai e tātou tau. A ore la pata inga le a mai e wha tusa ma le tātou tusi whaitau. Ia, ua. Au to alo ke le manga alo second chance. Flight. O tau mo whaia o te alu I le first flight. Na, e le Karintilo wola I kendo kukona. Ele ma whaia. Ngā nuenga foi le whai le au whanau. Ta lia Yesu ke risu ngāde in whao. Wow, Grand Jury. Mokos pe a soifuane maua le amanoa. Ta lia Yesu ke risu whai male in whao. Amen. E mau, ne mau tinoa le na. Alo ula alo foi le polo ele é o cinco e no falar o le o falar to faima ana o fana o faila ya e le taimile ta pena ya ta pena ile ai ta pena le fana o mai le bala o sa o le mu e praise the Lord. Muri mai le a tātou ngā nuenga. Amen. Mau ai le whaola. Pale ole ori. Pale ole amia tonu. Pale pula. Amen. O le tau I nao tātou ngā nuenga. Le a tātou tū maua I a te ia malona ngano. Le anga I le se ua e sese. Me whina ngalo o le tua. O lana. O kalame le amor tangata le ai mai se le ainga o Israel. Amen. E umano por kalame le fitu na ko le vai sa patietas. Pa tau fo le o lona finengal. E afio mai ai Yesu Kristo malana ia. Ona tu bilu mo olive. E ai te tanga tu sa. E toi e fio fa lua mai lo tanto oli. Amen. Ole a. Ele se uala se se fina lo le tua toa e faia ma fa tau muina lona lava fina ngalo ile se matas ia se fa popole tu so me tanto pa so le fia fizo Ia le na ro fa tai le sua la le mo le tam tau ku le fe na po ata fa le fa so la ta ma e foi. Ia te fai una ta po kalama.
o mana ia lau whata o to mainga ma le tūlanga i peo nei e hawae o tātou wawai pēr i le tūlanga ma le whiringalo le atua i le nalo langi le nei tātou ke ola ia mo tu choice for Samoa e manatu hoi tau whino e tū a le manu ai le tū le longo e longo longo le upo le tū manu longo longo e alu le upo le se teim te whalongo mai se fia talia le upo le tua ai na manatu le e pe ona yai ta pule le e ia mana e lua mo le e pule le tua ile ne taimi e wa fa ma ino ina me fa o le whiringa loa le tua e ke le suia se ke le pokolam tatu i na don tata no tusi le a ke ne se wa o mai no ona o le tangata na whalongo le lei e tusa mare fetalei ngā le atua ai mai se o ngā pela whata o tomai o le ata po e lau whenga o lo whata o tomai i la tau tau lava ona e ala upo le atua whaailoa le utua whai tangata le tanga ia ola se nganga o le nganga le noa le ni le lo langi le ia i lau whai ngā le atua se tulau o lau ngā ruenga le nā o tūlanga o mea uma ma whata o tonga o le ngā ruenga le atua lo ai ma e pua ngā ti ai pei ti ngā o le ola nei e whata o to o le atua te au maia ia e tena te au maia e whai ungo le tangata ma le whata ngā le atua ai tau lava i nei tō ino le whiringalo le atua ma whai le whiringalo le atua e pei o na tau mai ai vaenga le pe nei no ina na fata otto mai o tūlanga le fu o ba o tama o le atua na te fatino ina mai ti munga malolonga ma ai pa lo o star ale ti nga ale tu o le tau ki nga tu wa ile atua o le fu ila le ina na ta ti na ma Wena, tu muri da o te iri le imata te e fa per na tu muri fa i le ta ola i se olanga sa niuni ola i se olanga ta pena no le wa mo mai le wa ma wa uma mai atu langa ia to na no i le fa fonga mo wa le to sila fa fonga mai i le tu langa fa ma mai na tu fa ia onga tu langa ia le au nanga tanga te whiringa lo le atu ina ia tātou ola tā pena langa o le iunga leo le awon sai pena lau atu e ia unga ni po ia ia o te mala mai e malo latu te malo lo o ngai whawa bau malo lo ia la tinga o le o sonulan na ratu muri le la ta whaiu ia ola i se o langa tā pena se o langa sa no mai le tusila nga venga mta o pefitu lo tan no mai le ona le se te fan ile tulanga o ta pena ina e se te fano o lona o la pena ma lona sa unioni le taimi e o mai ai mala awa o le tulanga no se te fano ono le tangata o le atua ai ai nai me nai e ta pena ia ile au una o tangata no se te fano pa mo le sunga fama o vanga mo mua nai fa upenga nai e te fo ne ia tātou nei fa upenga nai tātou ia upenga ale nganga o le tua ina ia tātou ka pe o mea e o mai le soifuanga ma le olanga nei tātou te ola mai o le memo mua o mu ke te whanau i le nganga ka pena lo whiringalo ina ia ka tumu i le nganga pa i o le tua lua i loa atu le tukura le tua i loa le tua te niuma e fa mau e fa ia la mio tono le tua te lo atu le to per famu e amu ie lo to mama wa rata lo to ma e le tua e pe nei ta penanga nga le uno se fano o le si vai ngai to atu Yesu e lo se fano Yesu se stegia i lona loto mama loto maulalo loto famangalo le si vai ngai fa loto famangalo ma le si vai ngai fia e to turi le tua i talo i te miu. O penga nā mena e whao penga i nai tātou, ma tā pena i tātou, ma saunu nia i tātou e pe o le whaiunga,
o manatu na lua lea o le nei foi o e pe na ia i ola i o langa sauni pero o mai leo le tama le te akono nei o se te whano i se o langa ta pena ma se o langa sauni uni sauni i se te whano mo le taimi o leo o mai o leo ia so son mai lale ta upu nea fiati whano mo i ele ngai tala ngai tau wha mala mai le ua ta pena ali o fo ngata le pe o na tātou baba i atua i le mata upu le o ta pa se pali o ana ta pena nga umale nga ta pena i lona malo na nga ole ta pena lona malo ma tau dia la le o umale tonu male afa tau sanga mua ali sa ta pena ai na me tau fa se ina i tele ni tanga tau lona malo e ma tau lia le ta te mi le ali amen o le taimi ua pu sa tani le lalo pu le ua iai lana pule amen langa o le awa tātou ia whana wa le tua le afau tātou ma le tua ai mai se fo Iesu Keristo ma le au pa ia mano no le au pa ia tātou wea nga le fo wa mabai la le tolu ma le afa tausanga tula i mai le tolu ma le afa o le wali ua le tamaloa amen ele la titi le plan ma fuafuanga le tangata le lana malo e fa pena la tala ia ta pena ia iloa o la ta pena la le ta pena la le no fuanga te tau na ta pena ta pena la okay, ia o waile to ta pena se si o ke tu ele na ta tu ma ta pena i ta to ke o fa amen o le foi la o te ngata le o tu la mai lo na malo man fe ai po sa le inga wa furma ta pena nga ina ia tele ni tangata o lo na malo ele mita ngata na te maua lau te o sawa i le afi lango le latu ele inofo ai mai o paulo ia te sa lo ngalu la lilo ale ami o leanga ko la ta pena le nga luenga e fato sina le lalulangi ina ia tele ni tangata o lona malo ela ona ia mata upule sfruto ole ua maka ma fa mau fa ilonga ngata ole mele ola na tananga la le ai fa fitela oi mau oi ma oi le bala ai te le ta pena olonga la e fa la si tiang ngale ele se si tiang ai toi fatu tu mai tangata o mala na mali liu o fai le a mio le amen lela o tu mai i le mata o pule spur marfa fai o mo sumari o fai o perfit olea ole tamai ma moele o ilu emociona e ona o ta ua langa o tengi lea o le tātou te ia i langi. Fitu tau sanga o le tengi o le sitianga. Le tātou te i langi. A le ua tonu ma le afa tau sanga fo i la lalo i. Lalo le lalo langi. E tusa ma le whamsinonga o le aingo i a kopo soa. Ta fo i le kasi le sapati le tuto e mai le vai sapati. E ia fo i nau ta ua Samoa. E le o se taimi fai ngofi e lea. Ai fa afetai o le ala au mai le mta o pule as furfa o se fa malo si au ya te la tou o le o salamo o no le o mai i amen o le fa pe la tou ba misi au o le si tiang a le ala au mai i te mta furfa fa mo o fitu o le ala o lungo le mongosiona moe ia ataurota mai mamoe kala noa ia Yesu
Amen. E falling mai o le sia nganga le o Yehova. O le mau mo siona. Ea, e faila na fa malo si au le au pa ia le ngol au pa ia. O le fa naua ia opo nisi le wala tu te tomu. A tomu foila e iai matangata onu e se langa e a fahina le lalo langi ato. Amen. Lale mele lato te whaalongo, lato te whaalongo ina le pese fau mai le langi. O le sau le pese fau mai le langi. Amen. Langa o lai ai tātou le langi. Ala whai malo te oi le te wai ufale mai i. Ilea, ile malo le tangata le wa amata le wa whai le whae longa ina o tanga o lona malo. E te fia ai lo ma fia in o so lo ma le maka yo tanto wau ina ia ma waile me ai ma waile me ai a faila te ono saia I e fai matua e toa lo loto a toa o tanto loto tanto te ono saia I o nga maua le o le ta te so soan a le to e tala ina I le tala le lei o le ona e wha mabau. Koe tā lai I le ose whasoa soani, ma se wha malosi, ia I la tau ia o le o le seitianga, a le o ui mai I le malo le lidia. O le whai upo I malu, e mātua pa ua papolania, o lo tala noa le system, a le lalolangi le taimi lea. Amen. O le whai upo e iwa le whai upo sumanta, se wha angi, ni o tau tāpi, langa o le lau whātur tupua. A le whai I whamainga whaile tupua. O le image o le tangata lea, o ai le atai le iwa wai iai. O lona winga la. O so mai le mea ai, o so mai le tāpua inga, e ria lau tāpua inga, tau tāpua. Ianua le lotu. Le lotu ya e moe ia te e kele I o tāpua inga ia o le su ia la tuspa ia o le te wale solo le ya le winga ni tu e le o wi ila te tu e fa Wai salan pule le ola toan. Alo na tu te fia o tia. Se ama ia fa sala. Como ele o solo. Wa solo le o ia e senya ma ia maka. Amen. Ele toi fa ai tia le afo le mai wale unga I mai ya o ia e sengi paloka ia kako o le warning le batu le bai tau le ne vai lo sa o tonga le te ia so alo Yes, amen. nganga bala au la fai ngalu nga ai pu le alo ai fia lotu a fia le fia lotu ia mo po via so Ale o sau le whatonunga I angelu. Le vai o I angelu sangi u kou kāpua. Amen. E kau lia whai ke sau ta maloa ma mai tasi vai tōku o angelu. Ma I le world system le e oso mai I. Amen. O le tene nei, o le system le whakakia mai e kua fuanga ni tangata le. Ale mangai e o system le tua. Awesome. Talo, pongi, na fai tau tu spoia. Amen. Nai toanga le lotu. That's all. Yes, Amen. Amen. E ke o so is fa ngai ngai e fai ala tato wa so muri. Hallelujah. A ole mata o fai upure sfur. Puzo sfur se o la surto. Ia le la pe o tala. Ono
ele ai si ta ulole on site to spaia tato ai lole le winga o ku on site tala no mai la yo a mata la ia yo ala lenga le mai lenga o ia yo ka au nga le tini e fa na ona a mangeso ona salu e dalwa le tu ai nga o ngo sa ilana na e maua i te mile o le malo o le tangata le pe a faia pe a faita toke pe a faita te le talia ina le maka le mafai ale tale no te ke fiote o le te longa ia o mai wa la vale o kafia ai kafia ina na o control te malo me uma Yo o lai ta po inga langa lela o tu lai mai ta ma nga o ia ta po ia ta ngata langa lo ta pungi lo mi na pungi fa sa o na ia ta to o ta tu ai ha no ai lo fa ta dia la yes so le ma ia e o ti o ia le tua malo ina so tam tau ku ia manatu foi i tau fie e pe ia na ua i tala no atu e le tatu sobre tatu mai le se tala fa mo foi i le fa ponga sa mo le fio mai le tua le fio mai moni fa maoni langa ole nganga ole tua le tu i le manatu foi o le finangalo le tua i le tatu sao i le langi ma le ola i fa mau mana ta pena ma sao ia le tua le langi mai fa ia mo tatu no fa ia talia o ia ma fa tua i sua foni so ai na fai se oli ia mo le tia apolo mana au manatu foi la fi le nei a fia polo i lo fa sa mo le po le tua i nei po atu le fi a tatu mana na tu si ali se tu si e se no fai ta fo ta wa oi na pe tai mo le tua i li mo le vola ko nga sa mo o fe so ta al fama e le so ta al fama ton no tu fo fai am o fe ta to te alo ia ele ma fai le fina ngalo le tua tu tasi wa o man fata o ton fata tia mai le tua por kalama mo ta to lona lo fatu no na fa pale ma ta puia i ta to yala i lona fina ngalo i lana upu ina ia ta to mo fa ba lana ele lona fina ngalo i fa no i ta to a o le fina ngalo ia ta fa mo na mafu e no te ta fa lona fina a wina mai ti atamu lona lua ele na malato e ta to te mo fa mo o le ola e foi fumina na tali ina o maloi me uma o Yesu Kristo il fa mo le wa o mai ina ia tato mo wa fa mo le fa tali mai le tua a tu tato te fia wi popo ngaia talo fa o siri e tem fa ya no atu fa ya o nei po tato te ma fa ya o te a fa ya te fa ya talo o te mi fa la to le me mai a me se ina ino wa o tala tu pa yo ina to fo yo a vai se ino la tua no mau ya Yesu e te fa na wi popo nga ai lo o tali ai lo ma foi la e manatu mai ai na to matu to anga i le limo to fa ma alo fa no ai le fia to no so e ma fai ta talo fai tangi mai a fena na e alu fai lo ma o pe a fai pa tu lo fa no a to te fia i se tu lo sa mo a le upu li pore nei ya tu le fio ma ia poto pi filinga ina ia tato wa pena wola saunioni wa lata lona toia fio falo mai ma ia tato ta pena ia tato talia fina ngalo le tua e se fai ngo fia na le fa pe tua Yesu a fio mai lo ma lo roto fio talia fai ngo fia ia ne ale ola lola i fa ma nei tu la ma nei e tu nei
fa mau i le sunga i whao te tai o le nei o ia na te whale winga le tatu talo ia msoso mea te ate o i le tūlanga o le mara au lana whao tanga se o fia maua le whao tanga i Yesu Kiriso i le nei po ia o na whao ni whaila le tatu o nei a fia fia maua o na sunga te ta ia di ele li na ti la me tu sai ma ko kala me nei fia ele se o si le fina ngalo le atua i lo taimi mo tatu taimi e vala au mai ai le atua ia te oe ma ai pe ona ku fala mo le upo le atua le fia o le tonu le o taimi o po nga le ainga o ia kopo ia o le tonu mo le afa tausanga muni ua liu mai le tamaloa i lona sawa ma lona matautia ale ala e mai e fo i le lapatainga i o tuanga ia tātou o le whaea ale atua i le tangata e maliu o ia Keristo. ali Amu ia e oti o i le li, le ale winga o le tala. O le tangata le ana taliaina Yesu Keristo e avea mali i ma whaaola. Ai te wo o mai le o lona teimi e soifuai. Ale wo umano na taliaina Yesu Keristo e avea mali ma whaaola. Tusa o leo o la whiangainga male li o Yesu Keristo. Na i lato umale sau i leo lai whaavavau. Lea lai whai mai amu ia e wo ti o leli. Amen. Ia na efsili a whea langa e moa. Le tali o Yesu Keristo ina ia awani o tātou ma o i le i tātou te ia e peo le mai atus pa ia i le mata upu ngai whaalinga e whalongo ai sauia i lunga nei o le ata lea o le vala au mai le ka le sia po le tamai po le a vala tamai mamui ai o lo talia ino Yesu Keristo na o ia lea na te mawhaia o na whaina a tātou angasala langa tātou whananau mai male angasala. Pa mai leo le tala tus pa ia o le wa ia te ia le alo. Wa ia te ia le ola e whaavau. O le ia te ia le alo. Ia malielo loto mo tātou loto. E tō mau sa le ale tō sa tātou whananau mai male. Amen. A o lo talia ina lau Yesu Keristo. Ia whai atu ina atu lo loto ia le ia. Amen. O lo saingi ngā whia ngā wala ka sao ai le ola fa a fai la mana e tani so ke fai mo wali I mo fa ola e fie fai talo le nei e fia o le talo ale te tale o le te mi fo ie o mai ne fai lau talo o mana o si le lo fe nei na mai e ya we fo ma talo fa te tele a Yesu lo upu le nei e fia fa te tele o lo ai ai te talatu lo loto ia te oi Yesu talatu lo loto ia Yesu e fai ai mo wali o fao fai ai oe mo wali I mo fao fa te tele Yesu lo tele ina wau Yesu lo tele ina fa amina o fa ina o sala ma de ai wau me ai o se tasi wa ngai la ia vi ia la mo o Yesu vi ia o Yesu amen amen nga pa ia wa sila fia bere wa fia le talo e ina ai o Yesu e fai mali in paula oi foi sila to ma le lo ma ai wona talo e fai lo ma o lava o le tali te whamanuia. Ta mā whamanuia ia te ilantou, taliaina o Yesu e whai I ma whaola. Lou mana whapena na fisoa soni ai, ma ianga lele iai, ma whamanuia, ma whamalolo ia te ia te mā. Nā tau lea bala au te mā, tu mau ia te oile vi ingona o Yesu. Amene ma amene. E iei vaenga e te whaia, la mātou whaia foi e whapena o na whātupu la ia e pēlo fia
I lau Iesu leanga e taliaina I lenei e fiafi mua fai tau lana fionga o lou fai tauina o lana tusipaia ia awa o ia o le upu. Amen. O le feta lai mai lea o le anganga pa ia o le atua ia ante oe. Ma wha amala malama ina ai ia lana fionga e whanga ina ai ro le anganga e peo na italia ina ai Iesu lenei e fiafi. Ua te talo, o lou te talo ma le mātou le wala le tātou te fsota iai mo lou atua ia mai e peo ia ina lenei e fiafi. Whaailoa lea ma whaasino, whaailoa ma whaia mea uai te manao iai. Ia a whaifo i maua I tino mai, ia te talo ia te ia o le whaamalo longa. Whaamalo ai ia tātou loto, ia tango I tau Iesu Keriso. Amen. Langa iai le pale o le tangata nā te maua lea o le ngai ua whanau. Ia matalia ina Iesu Keriso e whai mali I mawhao. Mai o le pale o le o I lātou e maua le anganga e taitaina mawhao leina mo Iesu malona malo. A whai fo tau sa I whanga pe a whai una I te le lotu. Ia taimi ale nei tō anga lo le lotu o wā o ina tūla I mai tangata le lona malo. E te le tia lotu pe te le lotu. E avea o e tā puata. Amen. Taimi le nei. O anga lo I lotu. Vai se kale sia o ina I le upo le tua. Mfola ina I le upo le tua. Pa o la tanga le tua. Adea le nā whaifi au so swani ia. O lo wolanga whātua. O no Iesu Keriso e whai mali, whaola. Ia Samoa, ia o le mātou pori nei e fiafi. Ia fo se leo po se ngangana o le tautamali I lau whaanga. Ia e matu atu lava ina o le mana onga por kalani e o tātou whano a ia tātou maua leola e whaamau. Ia, mai whaua mai Wellingtone, ia toi whaftai atu e tātou sponsors, whaftai atu foi. Sunga whawhengainga ia wa a silifiti se pele, sunga ia whiu, whawhengainga ia whiu, mal whantua ia ana le mafuta mai. Sifoni se osu, whawhengainga, ia whaftai le mafuta mai, ele nei a fiaf, tō ngā lue fantasiai, ia e tusa mal po kalame mai le laumua, le Ampera for Christ, ele fiafi, whaftai atu foi tātou sponsors, ia ono tō foi pito la au, o foi foi o nā le lunga o penga te whailangi, ia so o aile lalurangi, ia ono le tō ngā ruenga o tātou roti mea kai, mo lona malofa, foi si, si o le sunga le whawhengainga ia, mai poreta, mai whaltue ia Sara, mai malo, ia mai si lau whai ngā le tātou. Ofisa tau tonu ia ukilani ia malo soifua malo langi malo foi ngā lue ia wha ngā lua tufui tau awal puru ia vaya ia tutalia ia te mea ua maita ia mai a te ma ua nei ma lakua ia ma te wha tō wha soifua makuia le nei e fia. Talofalava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple.
You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa atu le fiafi ngo sua la ulu le fo matamua sa longa i fo il fanga i ampalauli ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia isa no malanga tua i sa la elu sa mo na tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia te tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua ia ele si taimi o e talo fo ile tua mo si taimi ia le mi le le lua afe lo lima lo fa pena na ia fa mo moe le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ia se noa o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ilea Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tutupu mai o le a tutupu foi ia loa no le leile tatou te malanga tu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamnianga le tua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua la valo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tatou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se saito lo whapena o na tala no matuspa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i lupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia fungia le tua ia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu il fa moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom Talofa Lava, wa paanga tato Global TV so se tolera lang ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa ia ole lua fesulfa na o malanga isala elu ia e sel tawo so ole atua ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le nei uma ai o se o le ngole mango fua ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia e awalo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo mai tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tua fa o lo talo le tua ai mana ia fo o e te soli fo i au le tua sa femalanga i lo ia ke te to ne mo finish fa monang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Kristo amen.
Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma, and I led the Psalm delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say, going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ia olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia o lo wawa noa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atu ai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava. O lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei awa noa ua o maua e mawhai ai o na o whaasoa atu i atu oi. Pe a whai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafio te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei o na o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le a fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Pa ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel.
A whaila o ia te oe se nau nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, i le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.